Selanjutnya kita akan bacakan beberapa pertanyaan lagi dan lakèe meu'ah teukeudi mungkin kirim pertanyaan hana mampu kami baca bandum. Insya Allah pada tanggal 28 hari Kamis kita akan ada pengajian Tastafi, pengajian akbar juga di Masjid Pasè. Di Masjid Pasè ya. Di Masjid Pasè bersama Ayah Cendrung. Kita akan pertanyakan kembali sideh, jadi Nabi Melayu. Habis-habis WA Abu Melayu, insya Allah, poh 8.30. Selanjutnya, Abu, bagaimanakah hukum niat talak? Ya, niat untuk mentalak istri, tapi ada kali, Abu, niat saja. Terima kasih. Terima kasih. Taleuek plus akad. Meunyoe nikah, akad. Kue. Takue sidroe ureueng inong keupada sidroe ureueng agam. Aqdun. Harus deungon lafaz. Lôn peunikah aneuk inong lôn keu droeneuh deungon jeuramé sekian, lôn teurimong. Akad harus lafaz, hanjeuet ngon niet. Taleuek untuk lheueh akad. Akad nyang ka na bunoe, ka sah bergaul dan seterusnya antara dua droe ureueng nyan, jinoe geupeulheueh. Bèk na lé akad nyang ka na nyan geurusak, harus deungon lafaz. Akad mesti ngon lafaz, peulheueh akad pun mesti deungon lafaz. Tidak meumada deungon niat. Meuulang-ulang, habéh-habéh taniet lam até teutaleuek peurumoh hana jadi. Selama belum diucapkan dengan ucapan nyang beudeuh bak droe. Karena rukun qauli taklok bak sama'. Ucapan nyang wajéb barô sah beudeuh bak punyueng droe. Ucapan nyang sunat barô geubri pahala beudeuh bak punyueng droe. Nyang keujeuet harus hati-hati, karena jinoe na ureueng peugah, bèk rayeuk-rayeuk that su. Peue baca Fatihah, kheun tasbeh lam seumayang, hana geupeugah neupeubuet, tapi ubé deuh keudroe. Meuaman teuh watèe seumayang, meumeusie hana. Meunyoe hana deuh bak droe, hana sah. Jadi, keu gob bèk meuganggu, keu droe beudeuh. Wala tajhar bi salatika wala tukhafit biha wabtaghi baina dzalika sabila. Bèk rayeuk sampai meuganggu ureueng laén, bèk ubeut sampai hana deuh keu droe, teutapi sir ubé deuh keu droe mantong. Cuma, bak tapeuubeut beudeuh keu droe, deuh keu ureueng laén, nyan masalah. Keupeue jak deungoe ata-ata nyoe? Geutanyoe tapeusu beudeuh keu droe, deuh kana ureueng haleue blah punyueng ngieng ngiring. Mengganggu gobnyan, tanpa kasat dan ganggu gobnyan tidak jadi.